Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой, вай маьждигаш чохьа Къуръан дешар болх а, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салаваташ дахкар а, салаваташна юкъахьа деза салаваташ ду, ас-салату ал-мунджия бохуш долу салават ду, ас-салату тафриджия, ас-салату тиббия бохуш салаваташ ду, тӀаккха бала дӀаайбаш, юкъахь доьӀан дешнаш а дахкош, сингаттам дӀаайбаш, дарбана а, массо а агӀор чулоцуш салаваташ ду. ТӀаккха и салаваташ а дохкуш, цул тӀаьхьа Абул-Хьасан Шазали бохуш волу воккха эвлаяъ, Дела реза хила цунна, оцунна Дела хьахаваран болх бу вовшах биллина, Хьизбул Бахьр бохуша, и Дела хьахавар, цу юкъахь Къуръан аяташ ду, цу юкъахь доьӀанаш а ду, Деле кхайкхар ду, и болх, тӀаккха и боьшучу меттехьа, и доьӀанаш доьшучу меттехьа, Дала бала дӀаайбийр бу, лазар балех а, и меттиг ларйийр ю, тӀаккха беркат дийр ду аьлла, шен хьокъехь аьлла дешнаш а долуш. Иза хӀора малхбузара ламаз динчул тӀаьхьа вай маьждигаш чохьа, иштта и болх вай, тӀаккха хӀора дийнахь и Къуръан доьшуш, салаваташ дохкуш, и доьӀанаш даш, и болх бийр болуш бу. Цундела и цхьа дӀахьакхуьйсуш цхьа хӀуманаш ю, уьш дӀахьакхуьйсуш ца эша вай, цу тӀехь болх баш дара, и болх вай хӀинца цу тӀехь кечам баш дара вай, цунна кечам вай бина девлла, Дала мукъалахьа, кхана дуьйна схьа и болх дӀахӀоттор болуш бу. Дала тӀаьхье беркате йойла.